Laisa wakalda khali. Oh, aina khalini. Asukuibase. Aina soktuna lebase. Nongmada ibu imbirakdaba masti noreko. Fare. Nangsu nange pamba tawzaro. Aisu amuk hanni yelaroi. Ai migi makada yetpa pamde. Aisu mapoksimagi punsisimagi oina nafamdagi tamna lapna laikragi. Asumna Laisa ningamdana lai. Aduga magi mamanabi thoigi managda lai. Thoisu pisudana lerami. Adubu Laisa ubada masu yam ngaknairi. Aima, Laisa, nang nungariba kana kana lagi. Laisa kapubagi mamit manasui pompomi. Adubu thoi ubada hena mapuni nusiraduna kapthorai. Thoi samakutu amtokduna phi amada deithoi adugi am pakhanairi. Laisa, kaidorage nangbo se kapkanoba aingonda amukta phajana ayuse. Asi airaga angang adu mana pami. Laisa su kapdana wari pumbali. Adudi masoin mandra karamba bukseno duba. Magida usitrine tawga yauna tawrine. Twbicha parama tambigi. Ai tawge ngo. Laisa kapla dunai Bye. Mangonda karisu tawbigano. Aina wabadi ai khangba ngamni. Aduga mana wabadi ai khangba ngamoi. Aigi mitsina mana wabado ai yingba ngamoi. Thoyam sauna. Kaigino nang kapiduba pangda bisadana. Mana de nangbu kautokpa ngamaga nangna di kedobe ngamoidoba. Nangsu mabu kautokro. Magi wakal adumna dum kapaga nasa sokani. Ayang wari to. Ai kedawa bana. Ai ningre. Siki bana saruk jame na fai. Asuga ba mapokse. Ai ningre. Kaino nang haiduba. Nang ngawraba. Pigli bana sigi di nang kem khandraba. Nachaji nungsidraba. Laisa su khalu raga pen da basawni mayamaduna masu singnaba magaloinana maming loduna leina kauduna thoigi mayumda leiraga migi thaba inkhang suduna machabu awarapa leyenda yukjari thoyena mamma akhoi babado kaida lege nongmatasu sunglak lakte migidi mapana macha school adum thinbi aigidi leite Migi mapana machaluna tawba uragane aisu baba yamna uninge machaibasingna mapalaitraba angang adugi thamoida kari faurangani makhoisu miyoiba moina thamoi pali awaba haibadu leitaba natti nauzari bithoyengi mamanabasingi mamangda ikaiba fauzei makhoigidi mapana school thilai adubu magidi thinbinaba leizadi haina Laisa machagi waising adu tabada Tarakanu yadraba milugi pirang adu lepalaita sintarakli aduga machabu nungsina konbiduna harii macha thoi ichabu kaigi pugning sondarino mamale sidi icha karisu wala loye babada nongmadi soidana lakani ichagi nakta baba lakani thabangni yadabagi babada imai jabun doktuna chitki Adu asukui basa nongmata oisu lakpa yai Machadi maramokpane se lamhenganuko lairikta mayonsingadabane matik chaba mi amoina lairik kana pagadabane asumna laijana machabu thembi ahingi matamni laija mangonda famduna makhol thokta kapchai Matang kuina ukhidraba sakdam ama ngasidi mitmangda urakpagumna tawi Laisa mathanta thamoida jijari He thamoi Angaoba Thamoi karigi nangna pungning sondariba maga nanga kari thoknabage nangna mabu tatana ningsingniba magi thamoidadi nangi mami mutkrabane mabu kautokpa tamlo nang thongna leigadabane nachagidama khallaga nang hingda yadabane kanagisu mikabonda thongna leiko karigi pungning sondari Rita hojikta ningamaktabana masadu pikthali laijabu mathada konsinbiduna thamoi pena kapchari Imagi bema imana nangbu
kayada lana lauraba. Imagi wakalna lan boiram nene. Imayam lan kre. Laiza sukabladana. Ima, hayaydi, karigi, imana ladoino. Lalibadi, nachanane. Aibum ngkpiyu ima. Imani ichabu ngkpirabane. Handang mapoksimagi natana. Mapokudingi ichabu ngkpirabane. Asamna numitu suhokre. Thoyensu mani hoiromda matangar thamge haiduna puduna chatkre. Ayuki matamni mira chakhumlomda lai adubu thongjin jorokpada chap lepi. Cholo cho, aisu hingjang sengime sum semjabane. Ai nongonda yetpadi natena. Da, chalo ba. Minuraga fajade haba. Nang chakto thongom thokpa adum thongu yadra. Yam ngangi. Kaino khangdeba. Asumna aniduna ngangnariba adu mirana taraga mathamoide hena sauningbo ore. Adubu masu fat changsilai adugairi. Icha ising kita thakeba. Hoi. Asi aiduna laizasu ising glass ama pirei. Adubu mirana lawge tawbada ising adu soidana laiza daizeli. Icha ai soikre. Se ai phi amata hongkhige. Asi aiduna thokre. Mira lanthoi don sillaga hairi. Da ai kadam da changeba amda sambiyo. Hoi lo. Asumna samdana mirabu magi kadam na pusinbirei. Laiza su mu chak thongba hokre. Lanthoi su office chakre. Mi leitaba tala yengaga chakhumda chanai. Mirana. Nangna maram oiraga aigi khongthangda tingkhang tumba oiduna leibadi yara. Chutney na chatkradi halakanu yadra. Laiza ngakpana lori ngasi mirana tawriba maong adu ubada ngakni yengduna lei. Amuksu mira yamna saungna lakthari. Nangna yengonda singnarakpa horabanina aina kaidarak habada nang yengo. Nang boina kaidarak habada. Oh, adu yamna pukchel pipa. Mi machagi wakhal. Nupi amoiraga adugumba. Hai. Nangumba kaisu leitaba mana aigi chinthakta khumbagi natikla. Nang cheksillo. Aina tarapada nang yengo. Asumna sitana hairamlaga masu thokre. Laizadi ngakpana khamthengi. Tasengna karigumba posagamata uba ngamjadre khanduna asukui baselirakpani. Adubu yumasida mana sanariba liramayam adu ubada ngakpana lore. Numidangi matamni mirasu uribanina yamna changna leli. Haizabadi ngamde adubu nongmagi laizabu singnabadi asumasum henkalai. Lanthoi oina nairi. Aigi machanum sibi. Kayagida. Kaigino. Aina nangse asuk yamna nungsirisiba. Nangse nungsi mandana pocket manungda hapaga ipupuduna aina chatpa makai khudingdane nangse dum puninge. Joy asibu wanena asengmani. Handakti ichase nupinina kaiming thonzaina. Adubra leina tholase. Adusu yaina. Tanja adudari tasu chanai. Aikhoisu amukta changjarake. Laizia mikaina set leithoki mamayadu. As jope masi mana tholineba. Ma nungaineba. Lanthoi su ikai khangdagi saksinari. As akhoi mana ngangbasimako mine taraga. Hai karino aina ngang baibo. Imose masawai sangdrabanina nangna chak thongba kon phemba fisu bijamba loi tawgadawni. Ima hai taningde kaigi mano. Noi mani mamo watanawra. Michangoi hora aida chachawrage. Asi aiduna lanthoi no fetaraga chatki. Rita amadi laija mamaidon sinaduna nokjarami. Somdana ngasaidigi ranba magum lungduna yengliba miradu makoidau thikna sawre. Mira makia chiklaga tapnaize. Tawto adubadi aina kidarke habada yengo. Hanubi nangsu yauna aingonda minamba. Nang hana hatpa tare.
Aduga Laisanambusu, Aina Harkani. Aduga Dana Gugani. Masa, Aiki, Lengdra wasani. Hosik Budi, no pain and Okjoda. Naning Damano. Araba Mikupta, Yingo. Asi Idona, Akabamino Ama, Jimbalafe, Jinkalagano e. Mina Bufatrabadi, Laidigi Heli Idoni, Miragi Thamoida, Minusi Late, Magi Ibubu, Mahaki Pamjaba, Mananing Batunaba, Honabasini. Mamal Yamlaba, Miyobaki Punsisibu, Sen naman dignary, Mahaksu, Mana Pangtuge Kaliba, Plan Mayamdu, Sem Saduna Thamkre.